atsika izy ka fiparino fa izy atsika fa izy le subconscience tsara oazintsika ono conscience igny atsika fiainana 5% fa inconscience igny atsika 95%. Donc zegny raha atao zegny calcul mathématique anao le conscience igny 5% eliely zay par rapport ny 95%. Donc zegny le 95% zegny io zegny igny atsika fiainana jiaby le inconscient. Fa izy fa nisy vidéo nalefako tamin'ny taloha igny hoe ankoatra anao zegny mitsabo raha raiky agnatina répétition zegny de lasa conscient. Fa izy amin'ny fiainana antsika andavanandro zegny ino araka ny problème zegny raha ohatra ka anao zegny tsy mitsabo raha agnatina répétition na koa tsy tia mitsabo raha agnatina répétition. Ohatra zay ty magnano vidéo ty de tsy ampodinao ndraiky zegny vidéo ty de lasa 5% raha volaniko eto fo zegny azonao zegny. Donc zegny rehefa hiasa agnatin'ny subconscient zegny io zegny la ilagna le programme. Ça fait i ordinateur itantsika fa faranakaty izy ty zegny ity zegny izy ka tsy nasiagna logiciel zegny ty le programme tiako volagnio zegny igny zegny izy ka ordinateur zegny logiciel, izy ka téléphone zegny igny zegny atao hoe le application zegny. Donc zegny saintsika koa zegny mila raha zegny nintsika olombelogno zegny tanjo tanjogno zegny nintsika olombelogno hoe ino zegny tanjognonao. Ça fait le tanjogno zegny zay le izy ka logiciel zegny zay le programmation mampandeha i raha io zegny. Donc zegny ile programmation zegny ampidirigna agnatinao fa ino zegny le ologna nisy de afarina ry tsika magnazava hoe karakory atao magnova izy amizay zegny am'le mety le atiavanao izy. Le ologna misy zegny nanomboka anao 3 mois avy tambotriky mamanao anao fétiche lasa bébé de lasa enfant anao ndraiky jusqu'anao adulte. Fort probable zegny jusqu'anao 20 ans 22 ans na hoe 18 ans 22 ans jusqu'anao tonga ry zegny tsy anao zegny mitondra le programme ny fiaignananao fa olo zegny mitondra programme ny fiaignananao zegny. Mety zegny izy io mamanao mitondra programme ny fiaignananao, mety zegny izy io papanao mitondra programme ny fiaignananao, mety zegny izy io i bébénao na koa hoe dadinao zegny mitondra programme ny fiaignananao. De zay zegny le mahatonga fiaignananao amizao jusqu'izike. Nefa zegny rehefa tontotry zegny anao mbala managna filagna ndraiky koa zegny mbala misy besoin zegny tianao hitantiragna amina fiaignana zegny. Nefa zegny anao mahita différence amin'olo. Misy zegny le olo mitsabo raha raiky automatique. Misy zegny exemple zao hoe miteny langue araiky zegny izy automatique. Asa hoe français zegny miteny français izy automatique izy miparla langue français. Na koa hoe automatique zegny olo araiky igny mispeak English language. Matonga igny zegny le programme anazony tagnatiny 18 ans na hoe 22 ans tao zegny. Manomboka anao 3 mois avy ankibo mamanao volagno jusqu'anao 7 ans araka ny napagany docteur Bruce Lipton. Afaka zegny anao izy ty tapé ambony amin'ny recherche amin'ny YouTube ty ato hoe Bruce Lipton. Izy nagnazavy raha zegny. Manomboka zaza raiky zegny latsaka ambanin'ny 7 taona zegny manomboka zavambotraka zegny ndraiky zisaky izy 7 taona volagny Bruce Lipton miaigny agnatina phase feta. Phase-na feta zegny phase-na imagination zegny. Ke amin'ny phase-na imagination zegny igny le nazavako tamin'ny vidéo nalefalefako agny tsara zegny anomba amizah hoe aiza vidéo zegny amin'ny YouTube ato. Ary zay zegny mahatonga za alefa miabone volagno fa misy information tsy ampy zegny aminao raha ohatra ka vidéo raiky karaha ty fo zegny zavana. Amin'ny phase feta agny zegny mi-download mi-enregistré zegny mi-enregistré agnatin'ny subconscient anao aby zegny le raha misepasse jiaby amin'ny environnement tamin'ny fiaignananao manomboka anao tambotrika zegny. Ary zay zegny misy mahatonga olo io misy viava raiky mivotrika de mivolagna amin'ny votriky madamonazy io zegny izy hoe asa fa mampratique le langue français zegny izy. Asa hoe le raha tiana tongavagna amin'ny zanany zegny efa volagniny agnatin'ny viavy mbala bivotrika io zegny efa miprogramme zegny izy le raha tiany atao amin'ny zanany zegny. Ça fait izaza igny amin'ny fotoana igny zegny lasa mandray le raha automatique. Ça fait
ino man automatique izy safe le raha agnatiny subconscience azonao tsara koragna eto izy ka azonao baka aza menitra zegny anao seva zay moely zegny aveo andrasa namanao roy telo mbadimbadika izy mitohy koragnatsika subconscient amizay zay io zegny le phase feta tanaty fahazazagnanao fito taona latsika ambany fito taona zegny manomboko avy agnatin'ny votraka volagno to igny avy ambotraka jusqu'anao fito taona zegny le programme jiaby nazonao tamin'igny zegny igny zegny le programme de base nao amina fiaina le programme de base i Bruce Lipton magnazava raha zegny mazava tsara amin'ny tenin'ny anglais recherchenao hoe Bruce Lipton izy magnazava raha zegny docteur américain biologiste américain izy magnazava raha zegny tsara amin'ny antsipiriany de anao amizao ty zegny fotoana anao conscient zao ty tontotry zegny anao nefa ny fotoana mahatontotry anao zegny 5% fo ary zay zegny mahatonga olo jiaby vita fianaragna avy amin'ny université zegny nianatra raha marobe anao nefa anao tontotry 5% fo donc zegny izy ka anao zegny avy nianatra amin'ny université avy amin'ny nianatra ambara tonga ny raha isan-karazany zegny mba lelaigna ndraiky koa zegny ny fitohizanao mianatra ndraiky koa zegny safe plus que anao mianatra zegny plus que anao mahay conscient nefa atsika indesiny subconscious mind le subconscient zegny conscient nefa mandeha asa gauche subconscient mandeha droite tiako volagnina zegny tsy lalagna raiky zegny ny conscient ndraiky subconscient fa ny zavatra tsy abonao automatique igny zegny amin'ny subconscient raha tsy abonao automatique io zegny mibasé à partir ny fahazarana zay zegny mahatonga olo zay boka fahazatra safe nagnino fort probable zegny le raha nazatra izy after anatin'ny tontolo iaigny na nisy izy donc zegny atao mangala le programme zegny izy volagno to mamorogny programme vaovao zegny anao hoe magnontany ino raha tiako ino raha ilaiko ino raha tiako ino raha ilaiko mbala tsy question hoe toka koa raha azo izy mbala tsy zay lo question fa hoe mila fantatra anao hoe ino le raha tianao ino raha ilainao ino nofinofinao tsara igny soratanao amina papier ireto aby zegny le raha tiako rehefa mazava tsara hoe tia aby zegny le raha tiako igny amizegny zegny ataonao répétition amin'ny mindinao zegny amle fagnanao na hoe saigninao zegny donc zegny karakory agnanaovana izy répétition igny zegny zavanao matetiky ohatra anao mizaha film igny zegny ino zegny nahaizanao mitantara film isan'andro izy koa tsy nampodipodinao zegny film karaha zegny koa zegny miasa agnatin'ny subconscient zavanao matetitetiky zegny izy de automatique zegny mipoitra aminao ary zay zegny le manifestation araka azavaigny amin'ny design script am'le ambany zegny ao magnazava zegny antsipiriany fa izy io zegny somary amina vola zegny fa ntsika eto zegny amin'ny fiainagna andavanandro donc zegny izy ka toisy vola zegny anao tsara manao zegny mila moe malakilaky am'le ambany design script fa io zegny amin'ny anglais exemple alantsika hely malo aloka atsika noho izy zegny karakory zegny izy koa anao zegny tianao automatique zegny tia anglais lo safe le problème tsika gasy io ty zegny maro mba tahay anglais tsotra fo ataonao répétition fo zegny le raha azonao avy amin'ny design script ambany ao zegny tandrignesanao isan'andro agnatin'ny volagna raiky telo volagna taona raiky telo taona 5 taona 10 taona tonga de miova fiaignanao safe nagnino zay le programme amina répétition zegny miprogrammer saigninao le mindinao zegny amina vola zegny mba misy anao hoanam-bola zegny donc vaolagna tsotra kely mangala écouteur anao de mitandregny safe izy le mivolaniko igny karaha amy radio cassette fo zegny izy raha ohatra ka le programme négatif zegny fontrofontry tsy maintsy misakra zegny anao magnano le reprogrammation nefa zegny izy amy design script io fa natao automatique safe agnatin'ny subconscience donc zegny anjaranao izy mangala écouteur de mitandregny igny fo andavanandra fahazaragna anao atra zay zegny mitandregny écouteur mitandregny hira anao tety lala izy manomboky zoty ndraiky ataonao fagnabeazagna amina vola zay zegny design script janontsika eo design script de le programme tsy mety amizay zegny karakory atao mangala izy agnatin'ny programme nefa fitafidriky agnaty fotoano voalohany igny zegny donc zegny izy magnaraka eto zegny tsara zegny anao managna patience
comment tembanao ely zegny raha volamo zay patience alefa nambognanao zay ambany eo commentaire patience zo mahay patience zegny alo donc fa hainao tsara zegny hoe ino patience zegny donc zegny mila faharetigna zegny anao mila maharitra zegny donc zegny izy volamo to igny tsy raha hoe kale anao manomboko niany zegny mamboly le programme hoe am'le raha raiky tianao nataonao tanjo igny tonga de iseho am'volagna ambony na am'taonao avy fa izy eo zegny tsara koa zegny anao mamboly vanille mamboly coco zegny na mamboly pizza na mamboly valia am voalohany taona faharoa taona fahatelo taona fahaefatra mety tsy ho isy mihitsy raha hitanao hoe karakory tsara raha ty fa izy ka anao mamboly valia am'zegny izy miposaka avy avy ao igny tonga de maro be mihitsy zegny izy manaikatreka io magnano karaha zegny koa zegny amin'ny programme na subconscient kila raha tsabonao zegny manomboko niany izy io ty ary zay zegny le subconscient izy io ty igny zegny tondra ho avy ny fiaignanao jusque amin'ny hoava ohatra zao zazo ty magnano vidéo magnazavy raha ty aminao donc zegny efa tokony azontsika dinigna hoe après folo taona miala izy io ty zegny raha ity fa raha tsabogna mitohy mety ho hafa mihitsy igny le résultat magnano zegny ka zegny raha tsabonao mizahazaha io ty zegny donc zegny kila raha tsabonao am'izy io ty zegny mitondra ho avy ny fiaignanao donc zegny anao mila misafidy tsy lonagna tsara anao misafidy hoe tira tsaboko tira tsaboko tira tsaboko atonga za jusqu'à amin'ny folo taona na amin'ny tanjognanary izy donc zegny io zegny le ilagna le soanao fa matetiky zegny amin'ny fiaignantsika zegny lasa olo hafa zegny miprogramme tsika izy araka ny volaniko igny programme na radio tsika programme na télé tsika programme avy am-piangonagna tsika programme ny mamanao ndraiky papanao zay zay mahatonga anao hoe tsy zegny volagniny mama tsy zegny volagniny papa safe amin'ny fotoana zegny programme zegny tsy zegny volagniny maîtresse tsy zegny volagniny teacheranay mpampianatranay safe io lababy zay zegny miprogrammenao aby zegny donc zegny fagnontaniagna apetraka izy ino la programme anao manokana amizegny zegny izy volaniko to igny izy ka amin'ny téléphone application izy koa amin'ny ordinateur zegny logiciel zegny nefa zegny talandontsika ty matanjatanjika zay izy koa managna programme zegny anao de focus ty zegny la programme anao de focus concentration zegny focus de ty zegny programme anao de mifocus amin'igny fo zegny anao safe when energy flows result shows raha ohatra ka anao ty zegny concentré amin'ny raha raiky exemple anao zao ty zegny manambady anao zao ty antragnonao ho manambady anao nefa antragnonao anao antragno zao ty zegny mbala mandiniky beranao amin'ny sisina regny na hoe sipasipanao na hoe vadikelinao zegny nefa anao antragno ato zegny anao fotoana io petraka zegny anao nefa mandiniky vadikelinao agny zegny anao amin'ny fotoana zegny lasa automatique tafitsanga ambitanao mandeha mitady le vadikelinao fort probable na soit mikaiky amin'ny téléphone mihodigny ela anao solitry ela anao fa mikaiky amin'ny téléphone safe nagnino concentration anao fotoana igny zegny tsy antragno io fa amin'ny olo ambelagna agny zegny karaha zegny koa zegny izy raha ohatra ka anao zo ty zegny miconcentré ity raha ilaiko de mandiniky izy igny zegny anao automatique zegny mety ho isy action zegny tsabonao de iboaka zegny le résultat ary zay zegny mahatonga za magnazava hoe thought lead to feeling lead to action produce result toko fa azonao tsara raha izy ka azonao mba mampitra commentaire anao mba anao zalahy sa karaha go appel boky mana kola hely zay donc zegny anao misafidy programme anao zay de ataonao répétition fiaignananao amizegny zegny izy isan'andra ohatra anao mandeha devana lecteur na hoe ordi na hoe téléphone safidinao boka le andeha za film safidinao le andeha za variété zavanao i bigamji tsy haiko iza layonil iza variété le soanao magnano karaha zegny ka zegny anao mitanjognonao de rehefa mipodipodinao zegny zegny exemple zegny izy io atsika angala hira zegny rehefa isan'andra zegny hira igny ampodinao ka hira igny lasa mahehany bigamji zegny anao mihirihira igny izy koa mangala irany layonil araiky mikoragna fitiavagna be igny zegny anao igny fotandresanao isan'andro lasa karaha mahehany layonil namorogny hira izy zay zegny mahatonga olo sana zegny lasa
mipody amboariny ndraiky koa zegny la irany Lionel ataony am'ilay fahaizany izy sa fany igny zegny programmeny izy fa izy io zegny izy ka ataony amin'inao amin'izegny zegny hoe ty programme anaka de lasa vao maika mivoatra zegny anao aminazy igny zegny azonao tsara razavaiko zegny donc zegny mangala lay programme tsy am'ilay tiavanao izy zegny nanomboka anao minera ndraiky anao tonga mazera zegny mila mireprogrammer zay le mot reprogrammation mila misafidy anao maro amitsika nivolagna hoe agnane misy secret subconscient misy docteur amitsika Madagascar eto nagnazava hoe secret subconscient tsambarateliny subconscient fa i raha zaveny zay zegny raha ohatra ka raha zaveny zegny mibase amina sacrifice fiafiagna zegny donc zegny i raha zaveko zay zegny karaha zay koa izy safe rehefa magnano reprogrammation zegny anao tsy maintsy misakra zegny anao manomboka eo misakra anao amin'ny magnaraka antsika magnano vidéo hoe ino aby zegny raha tokony sacrenao fa misy liste maromaro zegny raha négatif tokony sacrenao ohatra zegny anao zao ty magnano Facebook na hoe mi YouTube atsy anao amizay vidéo ty mametraka fagnotiniagna anao fa nagnino za itsofitra agnatin'ny Facebook ty ato azadigna fa Facebook social media zegny drogue ny raha toy zay donc zegny mila mahay misafidy koa zegny anao hidroguenao amy raha tsara ve saigninao sa hidroguenao am'lay tsy laigny donc zegny izy ka droguenao amy raha tsy laigna zegny automatique mahazo résultat tsy laigna zegny anao izy ka hidroguenao am'lay ilaigna zegny izy automatique koa zay la subconscience lasa automatique koa zegny anao mahazo résultat la ilainao antragnonahy tsy magnano vidéo ty fa tsika jiaby isan-tragno agny zegny mahita le raha amboariko avy antragnonahy zegny ça veut dire zegny efa agnisan'ny programme zegny izy ty zo ty zegny programmenao hoe magnitsanao hoe apitra tanjognonao de miconcentre avy amy tanjognonao anao de tsy aboana tanjognonao de managna patience anao de mipodipody anisan'ny taona de miteraka résultat amy fiaignanao zegny de karaha zay zegny atao miasa amin'ny subconscient fa mbala maro zegny vidéo ndezaventsika karakory atao miasa amina subconscient zegny atsika fa nagnazava hoe misy natao hoe waves mind misy ny émotion misy maro mbala maro mihitsy tsaratsara aminao mihitsy alo miabonné zegny anao de magnaraka fo zegny anao vidéo à chaque fois za miposte vidéo zegny tsy tara anao karaha zay zegny atao le magnova le programme tsy ilaigny safe natoa anao tonga vidéo ty zegny za matoky be fa tsy par accident zegny anao ty nadigny jusque 18 minutes 52 secondes mbala digninao fo zegny ny tandregny jusqu'à farany amin'ny vidéo ty donc zegny tsara zegny anao mba angalaonogno tsara ny conscient ndraiky inconscient amin'ny fiaignanao ny raha ilainao ndraiky le raha tsy ilainao de hitondra ho avin'ny fiaignanao safe olo zegny samy manorotry ny lalam-piaignana anazy samy misafidy nandeha ato na gauche na droite olo zegny samy mba misafidy nazy io fa ty zegny faramparana aloka atsika andeha zegny amy magnaraka za manohy izy fa ty zegny izy azadigna fa subconscient anao tsy tiova zay zay mahatonga atsika satro amitsika zegny lay azo lay fivoaragna safe atsika efa nreprogrammé amina négativité amy raha négatif zegny fa igny zay le programme mipetraka atsika zay efa miprogrammegna hafa mihitsy zegny anao andeha agnaovy programme agny zegny sarotro be de mahatonga anao zegny mivolagna tsy vita koa tsy possible izy fa anao mila managna patience volagno possible izy fa mila managna patience anao de azadigna raha volagno to hoe subconscient anao zegny tsy tiova mihitsy izy fa anjaranao magnova izy anjaranao zegny mila conscient zegny mila hoe soanao mihitsy igny le andeha agnova le subconscient anao de mitady le sacrifice zegny mitady le commitment engagement zegny mitady le willingness misengagé koa zegny raha zegny donc zegny fagnotegnana afara zegny aloka atsika hiala hoe ino zegny raha isengagenao manomboky zo ty zegny anao avy nahity vidéo ty zegny